Sagudahan nga ti surat ni Nika. Dear Cousin. Sagbay man ti amin kasin yung ket idanon ko man tinabara kablaw ko kada kay nga agserserbi di Tanemars Studio. Kastama tayo nakablawak dagiti padak nga mang subsubaybay kada ti nga programa. Malaksid kadagiti na dumaduma nga pakasaritaan iti biyag nga ingkay ibasbasa iti naldawaldaw. Ado pa iti maadal ko kadagiti mangmangted iti balakad. Ket no maipapan iti ayat ti pakasaritaan nga ingkay ibasbasa. Jak malabdan ti pagik nga agliday. Ngamin kasin yung napadasa kon tinamin ado nga daras nga napaay kay ni ayat. Agingga nga napukawanak itinamnama nga adantupay dumteng nga lalaki nga napudno nga mangayat kanya. Agingga nga naawan ti talekon kada kayo nga lalaki. No apay nga nasaok ti kasta kasin yung ngamin no ada mangarem kanyak ket pasursurok met nga ayaten detiya mangipatpatig kanya kalalaki nga ti amok agnanayon nga ragsak ti ipaay na kanya ang himsaan takalpasan nga maited kon ti amin ko iti lalaki nga ipatpatig ko isuntumeten ti panangpanaw na kanya namitlo adaras kasinyong nga naaddaan na kiti kaayan-ayat. Ngano kaanupay nga naipaay kon ti amin ko kenkwana. Naipaay kon ti kinababaik. Isuntumet ti panakapukaw ko kadakwada. Isong ako na. Kasta siguro dagiti lalaki. Ngano maalad nanti kayat da iti mesa babae. Kasla anyaman nga ibasura dalatan, panawan dalatan. Sumapol dan tumanin iti sa bali nga babae. Iso nga kunak nga napukawanak itinamnama nga dumteng tupay tinapudno nga lalaki nga mangayat kanya. Ngem gaputa dapay na bati na basit nga namnama. Inikak ti gundaway ti bagik nga agayat manen. Ket diti man nga rugyak ti amin kasinyo. Bert? Oh. Apegas la madandanagang ka, Nika. Uwi na ta. Adata iti may nga motel. Di mo ka di kayat. Kat agayan ayat tamitin. Angin. Di ka madanagan. Di ka antog babawi. No adaman mapasamak ka data, Nika. Nakasaganak namang sungbat. Kuha ngamin, Bert. Oh, apay. Jack pa na ibaga keng kangim. Nasken nga maamuam. Namitlo adara sa akon nga napaay kini ayat. Awan patig tinaglabas kanya. Saan nga dahi tati kahit kung asawin? Nika. Namitlo akon nga nagayat iti na dumaduma nga lalaki. Ket, uray mo tiyak. Adumat ng tindimting nga babae kanya. Ngem, tinasisita ket ti agdama. Di nakmaawatan. Ipaawat mo nga rod kanya. Ilawlawag mo no apay. No apay nga madalagang ka. Ngamin ket, dagiti talo nga nagbalin nga lalaki ti biyag ko. Pasigda nga ng loko kanya. Ha? Anya? Diyak to aramiden keng kadeta, Nika. Ang imabuti nga. Anya ka di tinaramid da keng ka. Kaslakas to eh. Anya nga kaslakas to eh. Ipandak iti may nga motel. Aha. Siya, kaputi ipatpatig ko ida.
Impaay ko meti amin-amin ko. Awan ti anyaman na kanyak, urisan nga siya ti makaunaking ka. Saan nga day chay? Anya nga rod? Ang tinasakit launay. Kalpasan nga na ipaay ko ti amin-amin ko kadakwada. Agpapadadalaeng nga nang panaw kanyak. Anya? Wen, pudno tinangig mo. No kaano pa nga impaay ko ti amin-amin ko kadakwada. Isupay ti pa ng panaw na kanyak. Nakaro naman. Sa anak mo't nga kasjay. Ken saan na kumaipada kadakwada ni ka? Saan kami ngagpapada? Saan ngagpapada ti lalaki? Bert, napudno akeng kanika. Sigurado ka? Kasla jaktog ka ba? Ilan pa nga nasa gabaen ti sakit. Ipatpatig ka unay-unay, di ka. Nanyaman tinaramid dagiti lalaki nga nagdala ni tibiyag mo. Saan kung itong aramidin kin ka? Ikarim ko ma. Nakalpasan nga ipaay ko ti amin-amin ko kin ka. Kat dinakto panawan. Saan? Agkamadanagan. Don't worry. Saan kanto nga baybayan? Saan kanto nga saktan? Mamati ka kuma, Nika. Agyaman no kasta, Bert. Palubusan na aramidik ti amin tapno. Maparagsak ka, Nika. Sige, Bert. Agkak ti na dumado mga pasit ti bagin. Okay. Agkak ti barukong mo. Bert. Mika. Tapno paniknik aking ka. Tapno ipaniknik ko yung kati panagayat ko. Amin-amin naramidik para king ka. Papanam nga rod, papanam. Pumababaak pa eh. Anya? Umayag di tinagbaitan na kiti lupong. Tadito eh. Sigurado nga maitayok kay tiragsak. Api nga di mo yung tuloy. Aqua. Mapandirik na ako. Mabaling ka din karabawang kan. Okay. I love you so much, Bert. I love you so much too, Nika. Bert. Bert. Anya tiket mo sa Bert? Lading itik ng... Saan ka nga ipatpatig, Nika? Anya? Saan nga po doon ita? Ibagam nga mga rabrabag kalaeng. Agim saan nga nasaya at garabag na ita? Pasensya kang imday tatipod mo. Kasano ko ma? Adala na pasamak ka na tayo ni Rabi eh. Bert, inkarim pa'y kanyak. Inkarim nga saan mo nga arabidin tinaramid kanyak. Nagitin, imuno na nga lalaki ni biyag ko.
I'm sorry. Bert, pangaasin ko ma. Saan mo aramitin kanyak ti kastoy? Mga jak kayan ti sakit na. Apay nga kasta kay nga lalaki. Kalpasan nga maalayo ti kayat yo. Kas na akla basuran nga ibeling mo. Bert. Pakawarin ako ba? Ngayon sa bali nga ipatpatid ko. Imposible man dahi na. Nag-I love you ka na kanyak indirabi eh. Malagip mo, hindi nagmotel ta. Naibahay ko ti amin ko kika. I'm sorry. Bert, pag-aasin mo, Bert, kaya na ito yun niya. Bert, nagsubli ka! Bert, nagsubli ka! Nagsakit ka, sinyo. Nakasaksakit, tinaramid na kiti lalaki kanya. Kalpasan nga inayat ko ina. Kalpasan nga inaramid ko ti aminin paay ko ti amin ko kadakuhada. Apay nga sinaktan daklain. Awanin ti talat ko kadagiti lalaki. Kaya atin ti agayat. No kastoy laeng. Uray, jak to nagas-asawa. Jak to nagas-asawa. No kastoy laeng. Diyos ko. Nagbayag ko. Ngayon liwliwag ti amin kasin yung kakurang na laeng yan maapektaran ti bagi. Jak makapangpangan, jak makaturturog. Gabuta inayat ko ti uray la ni Bert. At ti amok isun ti lalaki nga naikarip kanyak. Imbag laeng yan taada ni nanang ko nga nanandi ngay kanyak. Nga di pulos nagsarday nga nang magbaga kanyak. Nangalalo ko'y tiriknak nga ituloy ko ti biyag ko. Kaning baglaeng ngayon tada ti trabaho nga isunti. Nang liwliwa kanyak, pinagbalin ko nga busy ti bagi kasin yung kaning inkarik iti bagi nga sa anak to nga agayat pa. Saanin, numasakta anak tumanin. Agad na itong agawid, best friend. When best? Ay na. Aging ga ka di itakat naliday ka pailaing. Saan? Okay lang, best. Ay na, ayani ka, amamu ka unay. Dahil ka di pala nga Bert, tiya, panpanunute, maging gaita. Makatawenin, tinapalabas. Ag-move on ka kuman. Kat pasang bayan man ti baro nga ayat. Jak kayatin. Anya? Jak kayatin, Ella. Api ko man din kayatin, ubing ka pa, ni ka. Ken adupe ti lalaki dita, nga napudno, nga gayat. Saan nga kas kadigiti mo nga lalaki ti biyag mo? Kasladya ko na mo tagtalik iti lalaki. Ay, naku namladay ta Aduda pa lang nga napudno nga agayat. Kas kanya. Ti boyfriend ko. Sumapol ka ngamin ati kas kani Jessie nga boyfriend ko. Imbag ka pa'y sana ulatan. Kitwin kita nasurog do atawen min kani Jessie. Kit ni kurang na laeng nagkasar kamin. Si kantumit kami di mo pilpil yan ti. Sa amamat. Nasingpet mo ni Bert ididamo. Ididamo Pinaliw ko met ti panagarim na kanya. Saan ko met nga sinong bata na dagos. Amom dayta, Ella. When jak man mo kadagit ang lalaki. Apeng agpapadada nga. Agpapadada tinaramid ken ka. Nakalpasan nga yung paay mo ti amin-amin mo.
pinanawan na kalatan, insukad na kalatat sa balin. Dahita mo tijak maawatan, bes. Ala, oy laglagi pem gayam. Into no bigat birthday ti kaanak ni Desiree. Iti anak ni Manu kasinsin ko nga ni Mikel. Ha? Ay wen gayam. Ni gayam kasinsin ko nga Mikel. Balo day jay. Iyam amukan to. Baring agkaayatan kayo best friend. Ha? Kasinsin mo ko na? Balo? Wen? Isot ti father ni Desiree nga kaanak ka. Isot ag-birthday nito ng bigat. Addan anak na? Kit manano kumano addan anak na? Wen, single dad isuna. Gaputa balo. Ngayon, angim, sigurado ak nga napudno nga agayat isuna. Ken maysa, kasinsin ko isuna. Iso nga, nung nagkaayatan kayo, sigurado nga di nakalukwen. Sigurado nga makaraman kanyak anong padasin na kang saktan. Advance kamat unay, Ella. Aman, talaga, impaglaing ito nalagip ko ni Kuya Mikel. Iyam amukan to kinikasinsin ko. Tabaring isunti na ikaring nga lalaki para king ka, bes. Makaamuditan, bes. Ay, nakatpudno mo timbaga ni Ella king kaanak ko. Angim, maamaka ko nanang. Ay na, saan ka ko mga maamak nga? Manglukat manen tapuso, mangpasangbay manen ti baro nga ayat king kaanak ko. Eh, kasano nga rin nanang no? Kasano no anya? Kasano no aramidan naman ti inaramid kanyak dagiti mo na lalaki ti biyag ko. Ay na, saan amin nga lalaki kat agpapada anak ko? Panunutim dayta. Nairan-ran nala siguro ang nga nakapatangka kadagiti naluko a lalaki. Nga tilain kayat daking ka kat ti kinababaim. Iso nga kalpasan nga intid mo ti amin-amin mo. Kaya pinanawan na kan. Ti kaya sawin nanang. Saan ko pa lang iti kinababae kadakwada? Iti lalaki nga. Ay, saan ko mat kaimbaga ti kasta? Saan nyo mat kamaliklikan dayta? Tila ibagbagaking ka, saan ka nga mapukawan iti namnama anak ko, nga addan tumutlap na pudno nga lalaki nga dumting iti biyag mo. Katnay, adagayam ireto king ka ni Ella nga best friend mo nga kaopisinaam. Oh, anya ti ammom, baka iso nga talagang tinaig ka rin para king ka. Iso nga, luktam manen tapuso anak ko. Tapno agayat ka manan, katnay, dagiti kakabsat mo, addan asawa da, addan anak da, si kalaengan ti awampay. Kahit kung ti agapuko king ka Diya ka mo nanang. Ay na anak ko. Kasla nakaamak namin ti. Dahito lati bagak king ka anak ko Dinggenak ko Mamati ka kanya. Saan nga ipalubos ni Apo Diyos? Nga awan ti lalaki nga naikari nga para king kaanak. Tandaanam dayta. Oh, Nika, iyam amo ka iti kasinsin ko ni Kuya Mikel. Ha? Kuya Mikel! Siga gayam Ella. Kuya, iyam amo ken kati ka opisina akin best friend ko. Ni gayam Nika. Ay, siya gayam ni Mikel, Nika. Nice meeting you, Kuya. Again enjoy ka matlaeng ading. When Kuya? Nasaya at no kasta. Oh, pasensya ka na. Nakulit di kiti ubing nga imay di maray. Ay, ni gayam Desiree Kuya. Adadjay, agay ayam tatay. Ay tatay nakantaan nun, agay ayam kay ayam na kiti ubingan. Desiree! Desiree! May katiman anak ko. Happy daddy. Ayam amo kano ni titam nga Ella ti kaopisina na. Oh, ni gayam anya tinagamoy tayo ading. Nika Kuya. Ay,
Hello, Tita Nika. Napintas ni Tita Nika, saan ka di? Ha? Desiree, anak? Ah, when, Daddy? Ah, nakababain, napintas ko na. Alakit, agpeso met best friend. Oh, ni, Desiree, happy birthday ka no ko ng tita. Kende titi regalo na ni. Iyawat mo na. Happy birthday, Desiree. Thank you, tita. Inak pengaron kay ayam digiti. Kadwak na ubing, tita. Sige. Nangangkan. Wen, kuya. Sa anak latang awagan ni ti kuya. Awagan naklatan ni ti Mikel. Urita santa mo nagkapkapin ano? Sana balikin ni Ella, nga best friend mo. Nakasinsin ko. Iso nga nas lain nga kuya. Kuya, ti awag na kanya. Oo, sige. Mikel. Ah, Ulitek, nice meeting you. Nika. Ken, ag-enjoy ka lang Inaklase ka swerte do mga bisita. Madamdama, agsubli akto diti table yo. Sige. Sige kuya, agsubli kan to Tagsalita kay tuman ka dati kaopisinaak dati best friend ko. Ket ne, single isuna. Ininto nga si ka, balo ka met. Mayat agbagay kayo kuya. Ay, sika nga talaga, Ella. Kasta nga ron tinapasamak kasin yung idinagsublin ni Mikel, iti lamisaan mi, pinanawan na kami ni Ella. Ket da kami lang tinagtungtungtong ken ni Mikel. Dito yung kanyang amuna ti bagina, ti kinatao na, en istorya na tinapalabas na. Nagsakit kanugayam ti asawa na, day di asawa na kunak kuma. Kaasipay mo ti anak da, nga nasapa nga naulila iti na. Ket bilibak ken kuana, tauray no awanen ti asawa na ket is-iso ti mang bibiyag, mang awir ken mang padpadakkel ti anak da. Kay ayok met ni Desiree nga anak da kasin yung ket jak ilibak. Kasla adamanen nagpitik iti puso. Bayat nga kasarsaritak ni Mikel. Kasta unay ti panagrag o ti pusok. Idi tasakbayak nga nagawid ket kinunana kanyak ni Mikel. May kanto pa siya rin iti balayo. Baliwan tanto nagsarita. Di tamat unay nakapagtungtong iti nabayag ta. Ado ti sabali nga bisita nga si Kaswek. Anya nga saan nga nabayag ket halos may sa oras nga nagsasarita ta. Nabitinak nga ron ti may sa oras. Ken kayat ka pa nga mamam mo. Ngamin, naragsak ka nga kasarsarita ni ka. Ken magustuhan na ka ni Desiree nga anak ko. Ket apay nga rin ngumay nakpasya rin iti balay mi. Sa anak mat nga masakit. Tilayan ka di masakit, tipos pasyarin ti may nga lalaki kas kanyak. Saan ka di nga mabali na pasyarin ti nalapsat na babaya kasking ka? No ipalubos mo, umayak kong maagaran. Kasti ko na, nabayagin dahil hindi ng udi nga, adakayan ayat mo. Nasurok meten do atawin nga baluak. Iso nga nika, palubusan na kuma, nga agdaton ken ka. Sikat yung makaam mo, Mikel. Iti kaunggak kasin yung nakaragrag sakak. Tapanagrik-nak. Kasla ison ni Mikel, ti ibagbaga ni nanang na ikari nga lalaki apara kanyak. Awan ti anyaman na kanyak, uray na isukit balo. Nga adan anak na, adan sigod nga anak na, iti dating asawa na. Awan mo ti dakes na. Ado mo ti kasta saan ka di. Nga agayat, iti single mom or single dad, weno balo. Ken, kaayayok mo ti anak na nga ni Desiree.
Kasta nga rod tinapasama ka sinyong imay nakpinasyar ni Mikel iti balay mi na anos halos rinabi nga umay. Kan nak man inanang, aw day tati kong kuraking kan. Makitak ti kinaragsak mo anak ko. Ninanang mo, ay na, kasta nabayagan nga di ka nakita nga imisem gapo iti ayat, anak. Iso nga saan mo ni baybayag? Aklo namon ni Mikel. Patsik nga iso tinaikarya para king ka. Sapay ko maananang. Gapot ipatpatig ko ni Suna. Katjak kayat nga mapasamak man hindi. Ay, nasaan mo nga panunutin dagi di napalabas mo. Di panunutin anak ko. Adan si Mangbay nga baro nga ayat king ka. Iso nga gundawayam. Agragsak ka anak ko. Tabaring iso nga talagan. Baring nanang. Sapay la kuma. Sapay la kuma, Diyos ko. Inaklon ko nga rod ni Mikel kasinyong kat kastaon ay tiragsak na. Kat siyempre bilang agayan ayat, di damo ket nag-family date kami pailaeng. Nagpaspasyar kami nga kaduami ni Desiree nga anak na. Ngayon di agangay, dakda kami laeng ti agde-date. Ket tunggal ag-date kami nga dakda kami laeng. Madandanagan nak. Amangan no awisan nak nga mapan kami itinalami sa lugar. Adamit nga rod tromak. Numapan kami man iti motel. Baka jak mailingad ti nervyos ko kinkwana. Takas na tinapasamak kanya kadagiti imun unang nga ayat ko. Imun unang lalaki ti biyag ko. Noan niya ti kabutbuteng ko kasinyong ket iso tinapasamak. Apay nga kaslag tagtagirgir ka, Nika. Kuha, di mo ka di kayat nga impang ka dito may isang motel. Awang ka di pa itipan. Adan padas ko. Apay nga rin nervyos ka. Di mo ka di malagip ti istorya keng kaiti. Malagip kon. Dagiti naramid, dagiti lalaki iti biyag mo, ngay muno nang imsyak. When, Mikel, saan na ko mga ipada kadakwada? Ang imkastamit ti bagada kanyak iti. Ikariking ka nga di kabaybayan. Kastamit ikarita kanyak iti. Ket uri ikasar ka, iti kabita na panawin. Kalpasan nga da mapasamak ka data. Madi ka di mapalin nga. Into nalat na malpas ti kasarin. Mabalila tamat. Awang ka di titalek mo kanyak. Nika? Saan mit kiti nga kasta? Saan namin nga lalaki katagpapada. Kasta mo ti bagada iti. Isa bali Ken alangan mo nga aramidik ti naramid na king ka. Itinto nga best friend mo ti kasinsin ko. Anya nga rod. Anyan to ti rupak nga isarang ko iti kasinsin ko no aramidik day jay. Saan ka di? Sa bagay. Sigurado lagi di nga makaramanak iti kasinsin ko. Kaguranak ni Ella no saktang ka. No pagsangitin ka. So nga agtalik ka kumakanyak ni ka. Ipatpatig ka unay-unay. Kinuri ni Desiree. Nasingid king kan. Naiyasadig na ti bagi na king kan. Kurang nalaingen. Awagan na kan iti mami.
Akas may kadwa nga mamin. Mikhail. Nika. I love you so much. I love you so much too. Di ka nga rin madanagan ha. Mikhail. Nika. Saan ka ito agbabawi, Apolos? Parag sa akin ka. Itad ko amin ken ka, Nika. Sapay la ko ma, tatong paalam da kita nga karim. Gabuta ipatpatig ka unay-unay, Mikhail. Di ka nga rin madanagan. Iti kabiitan nga panawin. Pagtulagan dan doon, di ka laysata. Mapalin ka ding agkak. Agkak tinaduma-duma nga paset ni Bagim. Yes. Yes, Mikhail. Yes. Agkak ti barukong mo. Yes, Mikhail. Yes. Mabalin ka ding agkanti. Puseg mo. Yes, Mikhail. Yes, you can. Agkayang kalaeng. Ha? Mapanak dito nagbaitan dagiti lupong. Lord, maulit sa manin. Ha? Awan, Mikhail. Sige lang. Ituloy mo lang ti panggip mo. Ituloy mo lang. Okay ka diking ka? Nga agkak dati. Yes. Okay lang. Okay lang. Apay, Mikhail. Apay nga ti mo ituloy. Kwa. Sige, ituloy ko. Mabitin ka katino ko ituloy. Sige lata. Sige, ituloy ko. Mikhail. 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 Katita, pag may saentan dagiti bagita. Sige. Sige, Mikhail. Nika. Mikhail. Mikhail. Nika. Mikhail. Nika. Mikhail. Are you happy, Mikhail? Yes. When? Naragsakan.
Nika, naragsaka. Tayong mo ti amin-amin mo kanya. Ket sapay ko mata. Dim to aramidin ti inaramid. Shhh! Dagulit ka mat kunam. Ha? Anya? Kunak, dagulit ka. Imbagak lang arudan nga saan ka do abaybayaan. Saan ko to aramidin dagiti naramid king kadagiti imuno ng lalaki ti biyag mo. No kasta? Itatanaala mo ti amin-amin ko. Itong paalim ti Karim. Kituan Gaputay patpatig ka. Agyaman na to kasta. Agyaman na, Mikil. Nakanaglagsakag launay na dimting kay tibiyag ko. Angin. Ada ko malasalod suteking ka. Anya day chay? Agus usar ka di iti. Ti anya? Kuna agus usar ka di iti. Ti anya? Apay nga di mo maibaga. Agus usar ka di iti. Ibaga, Mikhail, agus usarak iti? Agus usar ka di iti feminine wash? Anya? Kituin, agus usar, alat para kunkunam kanya, dugyot? Agus usarak, pinada... Ako apay na bangsit ka di? Saan met? Aping karon ganda bagim kanyak na agus usarak ti feminine wash, Mikhail. Siguro, adalang madi nga. Anya nga madi? Dati akit saan mo ko mga tagitaksen? Anya? Dalang amin madi nga naangot ko itay. Iso nga, napasarde nga itay. Anya nga madi nga angot? Anya ko mat madi nga angot na? Tilada kamit? Bastos kamit? Saan ako makagkagura? Ibagbagag lain king kagaputa konsernak. Kin kaputay patpatig ka. Anya ko matangot na. Kit kanayan akmet nga agpaw-paw-paw. Kanayan kumit nga sabsabunan. Kanayan kumit nga... Kanayan akmet agusar di feminine wash. Diyak ka mo. Diyak maawatan. Di naangot ko. Anya ko matmadi nga angot na. Malasing ko. Pamilyar ka di angot na. Anya nga angot. Padasing nga ibaga nga agat kanal. Agat nalaes nga ikan. Kagura ka. Sana ko makagura Anya nga ti angot na kumanga madi kang kunam. Ibagam kanyak. Pamilyar kanyak ti angot na. Anya nga rod, Mikhail. Kasla angot dati malagi po hindi agpadpadede akin ni Kini Desiree. Anya? Idi, itimtimpla ak ti gatas na. Amom na ti angot dati nabaybayan nga gatas yan dati battle iti ubing, ti pagdedyan ti ubing. Tapos nabaybayan na bangles. Anya? Dati kasla na bangles nga angot. Dati na bangles nga gatas yan ti chupon ti uy. Anya? Kasla na bangles ti angot na kuna ang bastos. Ang sukat ang malangin. Pumanaw dito. Bastos ka man. Saan nga kinabastos na ijay? Ibagbagak lain king kati kinapudno. Tap na no. Kahit ka nga to. Nakayatin. Bastos ka man. Saan mo ko mga tagitaksin timbagat? Nika. Panam. Nika, gari ka. Pagsalitaan ta dito Saan? Kaya atin, Nika, gara kata itulog ka, Nika! Anya? Ibaga na tikas jay. Agat na bangles ka nga gatas ti ubing? Hindi ka na bangles nga chupon? Kamot makatagari Si kamot Ella, baka mangigdagati ko opisinaan ta. Kin aping nga kagura misuna. Baka mat nupod no, may sakamot.
Abi nga, makaungit ka. Makamit na yung baga na DJ Tap nung is tap na agsina kami. Saan mo't siguro Ay, baka yung baga na DJ Tap nung siya ka mismo yung madayukin ko na. Agpapada amin nga lalaki. Oy, saan nga kasi ni kasinsin ko? Saan na kasi ni Kuya Mikael? Amangan bet nupod doon ibagbaga na. May isa kamit. Abi ko, magit kanayon nakman nagpawpaw. Kanayon nakman nagdigos. Kanayon nakman nag-feminine wash. Uray pa'y amangan no, baka sakit dahi tawin doon niya. May ka man dito eh. Oy, papa na, api nga guyutin na. May ka dito eh, intay di CR. Apay, sakti mangangot. Anya? Sakti mang paneknek doon po doon ibagbaga ni Kuya Mikael ken ka. Ay, saan? Di na guyutin si Kaela. Di na guyutin. Saan man? Si api kaguram ko man ni Kuya Mikael. No concern laking ka. No agpaiso man nga daangot na nga madi. Ket imbaga na king ka. Kaya nasawen na pudnot pa nagayat na king ka. Nga awatin na kalata. Uri kasta. Anya? Ikat mo sawen? Oh, ala. Uy, apay. Di mo ibabatapan di. Ibabam. Sakti mangangot. Sakti mangangot, ala. Agkayang ka. Ay, nakababain mo dahito nga naramitin. Saan nga nakababain dahito? Makatulong pa kidiking ka. Ala. Ay na, best friend. Agpaiso ti ko na ni kasinsin ko. Anya? Adama di ka angot na. Kas na nabangles nga gatas nga talaga. Niti gatas ti ubing. Ay na. Ingkan to agpa-check up best. Sigurado ka? Apay di mo maangot? Jack ba't ang angutin no kwa? Dapat agbugbog ko akmat. Uray pa'y Ingkan to agpa-check up. Ala. Kababain mo't kinimikin. Kas awan ti rupak kay sarang ko kingkuhanan. Iso siguro nga pinanawan dagdag iti imuno na nga kayan ayat ko. Kalpasan nga naala dati kay ket na kanya. Ala bakit baka isutrason nga talaga. Angim no isuda man kit pinanawan da ka. Kalpasan nga naamuan da uno naangod da dayta. Ni Manong Mikael, saan na ka nga pinanawan? No di ket imbaga na peking ka nga mismo. Deta naangot na tapno maagasan ka, no, mabalbaliwam. Kasi di kinapudno na king ka. Iso nga saan mo kumakagura ni Manong Mikael? Kastaya. Baam ta. Kasaritam to isuna. Tagpakawan kanto. Agsorry kanto. Gaputa, nagkakaalas ka no, timbagbagam king kuana. Mandi nga talaga angot na. Mandi nga talaga. Nabangles nga talaga. Iti nabangles nga chupunti ubing. Kasyan. Api nga tambes. Diyak mo Iso nga nasken nga agpa-check up kanto bes. Baka naalam deta ka digiti mo nga lalaki. Unuan niya. Dita mo, aging ka di ka agpa-check up. Kaya't nakpengatan ni kasinsin mo. Kitwen O diba? Aging ka itakit kulkulitin na ka. Si kamat lang ti madi. Si katimang liklik keng kuana. Iso nga, ti panunutem. Ti panunutem nga muna, ingka pa check up dayta. Sige nga ron, bes. Thank you, Ang mababainak launay. Hindi ako matpagbainam. Gaga. Pagsayatan kay dideta, iso nga ingka nagpa-check up. Kinuyog na ka mismo ni Mikael nga napan nagpa-check up kasin yung nga ididamo mababainak ken kuana ng baga na nga awan tinas kina pagbainam. Saan mat nga? Saan nga nagbaliw ti panagayat ko king gagapo ka deta? Talaga? Sigurado ka Ay na, amin tayo nga. Amin tayo kat saan nga perpekto. Kit uray mat siyak, adamot bangsit ko. Amin nga tao da bangsit na. Sa bagay. Angim si ka, awan pa'y tinaangot ko nga nabangsit king ka. Nabanglo lang mat ati, angot ti bagay.
Kahit adalat naman dati bangsit ko. Bangsit ti kinatao. Aglalo tinaglabas ko. Naluko ak mo't ay di baruak. Baka mo't naluko ka pa laging gaita. Saanin? Sipod di nag-asawa. Sipod di adan anak ko. Nagbalbaliw ako. Kat, into numaagasan da ita. Agkalay sa tanton. Pag tinulungan ta nga, nga itagder ti pamilyata. Kaya't kanon ni Desiree ti agkaading. Angin, agasan ta pala ta pagroran na. Bakakit no, bastos ka man. Agjojo kak lang. Oh, siyempre baka maangot to ni baby tan. May isa. Alala, intay, pa-check up. Kasi na po Diyos, kasi niyong pinatgan na, tikid daw ko nga pasang bayan na, ited na kanyak tilalaki nga napudno nga agayat kanyak, tilalaki nga naikari kanyak. Agim ti makadakes kasi niyong at dagayam sakit ko nga isupay tinakaduktalak nga aging gaita ket saan pa naagasan kasin jak amo no apay kunama ti doktor may katulat na dayta inikanak mat kidi ti agas ang madilat tamat iso nga dakay man ti pagsaludsudak sakbay nga mamin pinsan nga mapukaw iti self-esteem ko. Kadagiti padak nga adda kasi nga madi nga angot ti mabagbagi na. Anya tinaramid yun. Anya ti rumbeng nga ramidek kasi nyong abangan no adan to gundaway na nga mauman to ni Michael kanyak no. Dintulat ta mapukaw deta madi nga angot na. Kasi nyong adano ko dati awagam ti doktor iti programam dati Doc JC Adayan sa di jay. Doktor kad ngagpaiso day jay. Mabalin ka di nga iso ti pagpakitaak. Amangan no iso ti makaagas dati sakit ko. Dahil di nga rod ti pakasaritaak kasi nyong nga ididamo idijakpay na doktalan dahil nga sakit ko. Isugayam ti rason no apay nga napaayak iti namin adu nga daras kini ayat. Ngimibag ta dimteng ni Michael iti biyag ko nga nakaawat kanyak iti kasasaad ko. Angim jakmat kayat nga iti agnanayon ket kastitulatan ti angot na deti kukwak. Amang ano ma-immune. Siguro na immune ni Michael. Angim syempre jakmat namot kayat nga bumaketak nga kastoy. Iso nga iyo na akong ti agyaman kadagiti makaitid ti balakad. Agyaman akmet ken kakasin ti anos laing ken anos ken laing mo nga nangurnos dati surat ko nasapay ko magat adda na ibati na nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dumdumngeg ken nagbibuya. More power to your program kasin. Ket siya nga rod ni pagaya mong agproblema Nika iti Batak City.